Obosi chwng asa khlainai je Talsokya tei borok kaham samung khlainai. Chwng sai mano chini ADC area kwdwkma bosor bonchito wngwi tongo, unnoti wngya. Jodi se chwng Talsokya borokni perform kaham, ang kha kao jotono kwtal new face and all are young leader. Ang asa khainai joto borokni samung jodi kaham tangsa khlai, oboisoi chini sorkar chwng sahajyo khainai, chubanai. Chwng sai mano chini ADC elaka dirgho bosor twi rok manthokya, lama rok kwrwi, school kaham kwrwi, aborok chwng nugwi tongo. Abagwi ang kha kao je chini kwtal sorkar rok, chini ADC sorkar borok kaham samung khlainai, borok jonogonni seba khlainai, obo chwng asa o. Oboisoi chini IPFT BJP sorkar chwngbo swmai tangjak, je jaga ADC develop wngya hwnkhai rajyo develop wngmaya, chwng jotono balance khe develop mangnai. Chwng sob saimano ADC area jaga kwbang tongo, around 70% area hwnkhe ADC area. Aboni chwng o ADC area no chwng develop khai nangnai, hwnkhlai si chini rajyo o chwng equal development, balance development wngnai. Chwng chini sorkar from the very beginning chwng obo kok sai tongo je IPFT BJP sorkar chwng topmost priority chwng overall development ni bagwi chwng specially chini indigenous people Tiprasa ni bagwi chwng khlainai, abo chwng kok sajak. Aboino ang kha kao je chwng jodi kaham khlai samung tang kaham khlai, oboisoi chwng sahajyo khainai, chwng cooperate khainai. Chwng sai mano o jaga Tiprasa wansa chwng mix tongo. Bisi chini ADC area khe ADC Tiprasa area. Chini ADC area de develop wngya hwnkhai chini rajyo bo develop wngmaya. Obo chwng kha kao. Abo chwng oboisoi chwng cooperate khlainai. Borokni performance kaham khlai, ang asa khlai borok kaham khlainai. Oboni bagwi tini chwng omono bar bar salaio. Chwng jotono wansugwi chwng unnoti ma khainai. Tamo khe ba ani kok obono borok tongo je chwng sak bai sak chwng bai takhuk bai takhuk chwng je chini bisingo misunderstanding ta wngthung. Ang abono bar bar no sao je tini election wngmani pore bo, ADC election ni pore bo, kwbangma sontras wngkha, kwbangma violence wngkha, abo jate stop wngna wngthung. Tamo khe chwng bai chwng oro takhuk bai takhuk, ang bono belai chajakya, ang nije onek jaga gurikha, guri naikha, je obo hai election ni pore bo, chwng omo hai rok wngmani, abono chwng sabo khlai, sabo khlaiya, abo chwng jachai khai tongo. Saimano jotono oro jekunu party o, jekunu party bo wngthung, kaham bo tongo, hamya bo tongo. Je hamya hwnkhe abo bo sasti manai, bo punishment manai, abo chwng jok chwng miligwi salaima bisingtwi chwng oborokno chwng ninda khai tongo. Tei ang kha kao, tabuk swmai tangwi phaikha, already phaikha, tabuk din meeting, jotono santi, kwchang kwchang wngnai, obono ang asa khlai.